Assalamu alaikum warahmatullah. Házir yián tekkán añí ekkán announce gorí dide, onora ekkán zana dide, kiyón hoilé, video bire onno zon hañsé share gorí diba. Kiyólla hoilé, añí uggwá group kúlli, onora beci dóronor mazé, zará niki speaking saibolla mone hoódde saidile, hámaká onora speaking faiba, onora share giya group ot gile, contact group ot gile, ede añí WhatsApp number di, WhatsApp ibale contact gorí onora giya goró. Buijjó né? Ar zará tini foittó hono dutí gile, incállah. Héndilla, English textbook ó incállah fori fariba, ibale contact gorí aile, lombor ibale re. Ar English textbook asé, zehón, ar héndilla Burmese, Burmese incállah faiba, Burmese already ar dahá de asé re, héndilla Burmese English faiba. Ar ekkán hás gorí priority dide añí speaking English ore, ar dóro advanced vocabulary word ókkolore, ar héndilla idiomatic word ókkolore, ar héndilla, dóro, ki normal English ar advanced English ókkolore, héndilla añí beci beci dahá de asé. Ar héndilla onorattú mone hoódde tui gile, ibalere lombor zona di contact gorí ait fariba. Utaralla no, zará zane taralla no, zará niki hom zane, zará niki bidecor mazé asé ba, tarattú English or mazé mone hoór cíkibolla buli, tará English or mazé ekkán dóro English hotá hoitó hoór, yátoba tún amra, dóro letter lekíto hoór, yátoba honó ekkán message lekíto hoór, héndilla dóro ekkán comment goitto ekkán zehón ekkán dóronor tarattú lekíbolla mone hoódde tui gile, grammatical zehón tarattú system loi re, incállah añálla contact gorí fariba, e lombor ibale añí contact gorí aile incállah añálla zugazug gorí fariba incállah, hámaká, céc foijjonto, onora video ibare onno zon hañsé hámaká share gorí diyum, zará niki willing goródde asé, héndilla bidecor mazé asé, ei tará, dóro incállah moka yián taralla buli, hámaká tará zeddúr fare heddúr, añí incállah support diyum, zeddúr fare heddúr añára giya goijjum, ar hámaká tará lombor ibale contact gorí ait fariba. Yar age añí already dahá de asé, dóro 1400 part daháiyi yar age hínor mazé, aiba cúrut tulota añí ki goijjum, cúrut tulota uggwá group kúli daháiyum incállah. Ar onora confusion no óibo, hámaká, onno zon hañsé share gorí diba. Ar añálla hotá hoiyóre, zehón dóronor, incállah, zate onora English textbook or fariba, incállah, new curriculum, old curriculum, zehón dóronor fariba. Kiyólla ede online mazé English dahá beci hard óibo. Buijjó né? Ar héndilla Burmese fariba, incállah, zará saitón hoódde gile tará fariba, incállah. Ar already dahá de asé, already Burmese ode link diyum añára Burmese to ede online mazé ede tuli de, añára page mazé tuli de asé, Burmese or link diyum de. Ar héndilla dóro, English ore onora, dóro, adá halot dóro giya 10 class foijjonto, 12 class foijjonto zai fariba incállah English ore. Híya bade ar speaking English foijjonto onora 500 foijjonto pattern sai fariba, 500 foijjonto. 500 foijjonto, ek dóra 500 foijjonto sai fariba. Ar héndilla international zin niki grammar zane asé, e grammar onottú zará niki grammar foittón hoór, e grammar ibare sai fariba. Onottú honó document grammar no laibo, honó giya middle grammar hín no laibo. Añí incállah onottú honó dóronor giya no laibo, incállah añí onora diyum, message lekí diyum añí system loi re, onorattú sói mari gana ki gorí note gorí rakíba de héndilla mazé, grammar hín añí incállah onora daháiyum. Ar grammar asé, héndilla word ókkol, advanced word ókkol onora daháiyum, ar héndilla advanced English ókkol, ar error tip ókkol zin niki añára sentence lekár mazé búl gorí de, dhoilla bodhoilla añára búl gorí, beci sentence lekár mazé fuainde búl gorí félai. E hín ore añára hín daháiyum, buijjó né? Ar normal ttú ar advanced mazé keéngori hoóde. Ar añárattú ar test ókkol ore hás gorí test ore priority diyum. Test condition, sentence zin niki condition asé, condition type ókkol asé. E híndilla, hín ore añára giya loi re, test loi re, hín loi re fáñti daháiyum. Buijjó né? Homa test de hín ore dahát beci lamba cómoi lage. Ende baiththá sáñt sai no fare. Ar héndilla APPSC direct indirect hín sai fariba, buijjó né? APPSC direct indirect ar héndilla ki onno grammar line incállah dua, incállah zeddúr dahái fari incállah onora daháiyum. Ar hámaká beggúne, dóro onno céc foijjonto sai fariba. Ar zará niki anawa lama zará asé, dóro, hom foijjé, taráiyo chance yián asé. Dóro, dekálla mani kindergarten, KG dóra ar kindergarten dóra, tará céc foijjonto sai fariba ninte English ore. Ar hámaká video re share gorí dibo mone asé. Ar contact gorí fariba, lombor zana niki, lombor ibale onora zugazug gorí ai fariba na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thanks for watching. See you next video.